күннің бергеләшүрнен бір сәбәбден көп тапырлар айттың инде, һәм мин үзім дә Найләне, Найлу! Кейін бір құшақ ұшамыз да, Алладан яшырбен әлі бәндеден яшырып болмас. Сенам әбікәйім есәннің саулық, шулай еттім үшілерге ясым, кешерге ясым, халқыңа қызметтерге ясым. Әдем баласының ең зұр бәкті керек болды. Керек бәген балаларымен, керек бәген қарқтарымен қазір дүния тұтырып келеміз. Әсен керек бол. Тамашашыңа керек бол, еліңе керек бол, жеріңе керек бол, балаларыңа керек бол. Сол вақытта сен бәхетлі боларсың. Жарың білен бол, сәхнеде бол. Мен сені ұнатамын. Қалай сізге тағы бір жүріп. Ринат Мәсімов сіздеріне Марсен Иванов ижат еткен жыр. Яшим бит. Яшим әлі. Yeah.